Ministériu Interiór ho liña ministeriál sira lansa Rede Nasionál Mediasaun Timor-Leste. Atividade lansamentu ne'e hala'o iha Hotel Timor, segunda-feira, loron 31 fulan Jullu tinan ne'e. Mediation Consultant iha UN Women, Adélia Guterres esplika, harii Rede Nasionál Mediasaun ida-ne'e ho intensaun hakarak asegura prosesu referál ba kazu sira, bainhira membru sira husi rede la konsege rezolve, bele refere ba instituisaun seluk para halo intervensaun. Atu asegura prosesu referál ba kazu, bainhira membru sira husi rede ninian la konsege atu halo intervensaun. Entaun, oinsá mak membru sira husi rede ne'e sei halo referál kazu ba malu, atu nune'e ida ne'ebé mak la konsege rezolve kazu ida, bele refere ba iha instituisaun seluk atu ajuda hodi halo intervensaun ba iha kazu. Objetivu segundu, atu fasilita ekipa mediadór ne'ebé reprezenta husi liñas ministeriais ou ONG, atu halo servisu ne'ebé integradu, servisu ne'ebé efikás no efisiénsia, hodi halo observasaun mós ba iha prosesu mediasaun. No bainhira iha instituisaun seluk ka no liuliu iha líder komunitáriu sira halo mediasaun ba iha kazu ruma, hanesan ezemplu mak dala barak mós sira konvida DNPKK atu bá halo observasaun ba iha prosesu. Entaun, saida mak ita atu haree iha prosesu ne'ebé lidera husi parte seluk. Buat prinsipál ne'ebé ita atu observa mak prosesu ne'e hala'o tuir duni prinsípius mediasaun nian ka lae. Ha'u hanoin hanesan mediadór hotu hatene prinsípiu mediasaun mak saida-saida. Ita atu haree mós iha sensivel ba jéneru no inkluzaun iha nivel komunitáriu bainhira hala'o prosesu ka lae. Se bainhira envolve ema vulneravel sira ka ema defisiente sira, ita haree nia prosesu ne'e la'o hanesan ka lae, sira hetan oportunidade hanesan ka lae. Sira presiza karik, sira presiza tulun husi instituisaun seluk ne'ebé bele ajuda sira. Entaun, ida-ne'e ita presiza mós haree iha prosesu ne'e akontese duni iha ne'ebá. Iha fatin hanesan, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres iha nia diskursu dehan, lansamentu rede ida-ne'e hanesan parte husi prosesu ida atu halo intervensaun ba konflitu. Rede ida-ne'e ne'e parte husi prosesu ida atu halo prevensaun ba konflitu. Ita-boot sei lembra, ita servisu hamutuk. Governu sei hahú servisu kedas iha UN Women desde 2000, tinan 10 liubá, tinan 10 mais, tinan 12 liubá. Dezenvolve hela mekanizmus oinsá atu prevene konflitu iha rai. Tanba ita-nia prosesu ne'e naruk. Ita atu hetan ukun, ita liuhusi prosesu ida ne'ebé violentu tebes. Ita-nia ema 200.000 maka fó hela sira-nia vida ba Timor ne'ebé ukun an. Ukun an tiha mós ita kontinua nafatin iha prosesu ida konflitu sira ne'e. Ita uitoan-uitoan katana hasoru malu, uitoan-uitoan oho malu. Entaun, altura ne'ebá kuandu to'o iha 2007 mai oin, kuartu governu hahú hanoin fó ida katak ita tenke muda ita-nia mentalidade, muda ita-nia hahalok, muda ita-nia hanoin atu aproxima problema sira. Oinsá problema ne'e ita la atu rezolve ho forsa, maibé ita rezolve ho ko'alia malu. Ita rezolve ho respeita ema ida-idak nia direitu, ema ida-idak nia hanoin. Para atu nune'e bele lori benefísiu ne'ebé mútuo, mutual benefit ba grupu sira ne'ebé iha konflitu sira. Tanba ne'e mak ita konsidera hanoin kuandu iha kuartu governu, to'o tempu ita lansa moto ida katak Adeus Conflito, Bem-vindo Desenvolvimento. Moto ne'e atu muda hanoin ita-nia atitude ne'e. Para ita atu tama ona iha prosesu de dezenvolvimentu. para atu fó benefísiu ba povu tomak. Partisipa iha lansamentu ne'e mak Ministériu Interiór, UN Women, Defensoria Públika, Ministériu Justisa, Ministériu Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Administrasaun Estatál, PDHKJ, Polísia Komunitária PNTL, SEFOPE no organizasaun naun governamentál. Molok lansa rede nasionál ida-ne'e, ministériu relevante servisu hamutuk halo diskusaun, halo estudu komparativu iha nasaun viziñu sira no liuhusi konsulta naruk ne'ebé hahú kedas iha tinan 2020. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.